aksyonan dagdaga magkiti salamat ni opisyales ay mababas ini sinyo pa'y kaiman sakripisyo umanawi ay manhanap si pondo kalsada umaan umintas taan mi kudbaaban mapadas magbiyahe edawak magarelax tabakan kud adi pagriga ngem na ay magkiti sa gabasi wada dito matangkay ay project bantayan ka adi matikiniki irimiyaan ko manjagas nuwaday maula ulay libre waday kuyog mi ay manili ulay no magadi puldiya mansisinukat ay mangubla iso nga ulay waday umaan wadan to'y indapan kaulian dan mayat ay talagas manggat anmi ulay no kananda adawi ikaw nga ulay waday kumaan wadan to'y indapan
Inakto sa pulit, no di nak makita, di kantong daang, nuwawanak dita din na. Laki